dernière angoisse. Au moment de jeter dans le flot noir des villes ces choses de mon cœur, gracieuses ou viles, que boira le gouffre sans fond, ce gouffre aux mille voies où s'en vont toutes choses, et qui couvre d'oubli les tombes et les roses, je me sens un trouble profond. Dans ces rythmes polis où mon destin m'attache, je devrais servir mieux la muse au front sans tache, au lieu de passer en riant. Sur ces temples sculptés dont l'éclat tourbillonne, je devrais faire luire un flambeau qui rayonne, comme une étoile à l'Orient. Rebâtir avec soin les histoires anciennes, à chaque monument redemander les siennes dont le souvenir a péri. Chanter les dieux du Nord dans la splendeur étonne, à côté de Vénus et du fils de l'Athone, peindre la fée et la péri. Ranimer toute chose avec une syllabe, l'ogive et ses vitraux de feu, le trèfle arabe, le cirque, l'église et la tour, le château fort tout plein de rumeurs inouïes, et le palais des rois demeure ébloui, dont chacune règne à son tour. Les murs tyréniens aux majestés hautaines, les granites de Memphis et les marbres d'Athènes, qu'un regard du soleil embras, et des temps révolus éveillant le fantôme, faire briller auprès d'un temple polychrome le Colisée et l'Alhambra. J'aurais dû ranimer ces effroyables guerres, dont les peuples mourants s'épouvantaient naguère, meurtris sous un rude talon. Dire Attila suivi de sa farouche horde, Charlemagne et César, et celui dont l'exorde fut le grand siège de Toulon. Puis, après tous ces noms, sur la page choisie, écrire d'autres noms d'art et de poésie, dont le bataillon espacé, par des poèmes d'or dont la splendeur enchaîne l'époque antérieure à l'époque prochaine, illumine tout le passé. Dans ce grand panthéon, des dalles jusqu'au cintre, gravés des noms sacrés de chanteurs et de peintres, d'artistes rêvés ardemment. À chacun, soit qu'il cherche un poème sous l'arbre, qu'il jette son cœur dans la note ou le marbre, faire une place au monument. Dire Moïse, Homère à la voix débordante, qui contenait en lui Tasse, Virgile et Dante, dire Gluck, penché vers l'Éden, Mozart, Goethe, Byron, Phidias et Shakespeare, Molière, devant qui toute louange expire, et Raphaël et Beethoven. Montrer comment Rubens, Rembrandt et Michel-Ange mélangeaient la couleur et pétrissaient la fange pour en faire un Jésus en croix. Et comment, quand mourait notre art paralytique, apparut, guidé par l'instinct prophétique, le grand Ingres de la croix. Comment la statuaire et la musique au voile, transparent, ont porté nos cœurs jusqu'aux étoiles. Nommé David, sculptant ses dieux, Rossini, gaieté et joie, ivresse, amour, extase, et Meyerbeer, titan ravi sur un Caucase, dans l'ouragan mélodieux. Mais surtout dire à tous que tu grandis encore, ou notre chêne ancien que le vieux Guy décore, arbre qui te déchevelait, sur le front des aïeux jusqu'à leur épaule, car Gautier et Balzac sont encore la Gaule de Villon et de Rabelais. Montrer l'Antiquité largement compensée, et comparant de loin ses œuvres de pensée qu'un sublime destin lia. Répéter après eux, dans leur langage énorme, ce que disent les vers de Marion Delorme au chapitre de l'Ilia. Pas à pas dans son vers suivre chaque poème, chaque création arrachée au ciel même, et surtout le vers de Musset. Fantasio divin qui, soit qu'il se promène dans les rêves du ciel où la souffrance humaine devient un vers que chacun sait. Enfin, pour un moment traînant mes muses blanches, sur les hideux tréteaux et les sublimes planches, aller demander au public le nom de ceux qui font sa douleur ou son rire, puis, avant tous ces noms, sur le feuillet inscrire Georges, Dorval et Frédéric. Ainsi, des temps passés relevant l'hyperbole, et, comme un pèlerin, apportant mon obole à tout ce qui lui fort est beau. J'aurais voulu bâtir sur l'arène mouvante un monument hardi pour la gloire vivante, pour la gloire ancienne un tombeau. Hélas,
Ma folle muse est une enfant bohème qui se consolera d'avoir fait un poème dont le dessin va de travers, pourvu qu'un beau collier pare sa gorge nue et que, charmante et rose, une fille ingénue rit ou pleure en lisant ses vers.